Super. Aitäh kõigile. Saame endale kindlasti mälestuseks väga toreda ja asjakohase pildi. Käis ka jõuluvana, mis on inimest olemas, on märkus, et meie kahe liikmeline meeskond sai samasugune vormiga kui siin 7 ja ise on 8 ajal. Meie pole veel vähem. Ei teagi, järelikult oli jõuluvanas meie pooldaja. Aga Ilmar Säre ettepanek ja vaheajaks läks väga hästi ajal ja väga hästi ajastatud ja suured tähtsused on hästi. Et nüüd me saame edasi minna ja minul ikkagi järjekordne ettepanek siis panna Elva Linna 2015. aasta teine eelarve lugemine hääletusele. Ja kes on selle poolt, et lugeda teine lugemine, teine eelarve lugemine lõppenuks, palun anda käega märku. Üheksa poolt häält, kes on vastu, palun anda käega märku. Kaheksa vastuväelt, erapooletuid ei ole, seega loen 2015. aasta eelarve teise lugemise lõppenuks.